kabuñ, deacon ro, ḷein rūkaki ro, ḷein deacon ro ḷōmṇak, im aolep family, im brother and sister rein, bar kobatok ilo Sunday in. Im kanooj in eṃṃool kōn ami eọroñ kūr eo. Ejjeḷọk bar juon kūr ak kūr eo iuṃwin tata jān ta. Im ṃokta jān an wōnṃaanḷọk im jino jāni, ikōṇaan jar iṃaan tūroon jọọjọ an Anij im kaṃṃoolol kōn iien in eṃṃool. Im ijo kwōj pād ie, kwōmaroñ leḷọk tōl ñan Anij. Ñan ij wōnṃaanḷọk, kōtḷọk iien in. Irooj am wōj Anij, Anij an Ebream, Aisak im Jekob. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan, juon iien eo me kwaar kōjparok kōm bwe kōm maroñ itok im pojak ñan am itok im jelṃae eok, kautiej eok, im kaiboojoj eok, āinwōt ke tōllọk im kwōn bōk aiboojoj jān armej ro aṃ. Kōnke kwōj juon Irooj im kwōj juon Kiiñ lañ im laḷ im iuṃwin laḷ. Emaroñ barāinwōt kōn kaṃṃoolol eok kōnke kwaar maroñ in karuj-ḷọk kōm ilo juon kar jibboñ eṃṃan. Im kwaar katōk aolepen kajjojo im kwaḷọk meram eo aṃ bwe kōmin maroñ in lo āñinḷọk, ri-lik kab ri-ear. Im ilo am kōṃṃane wāween in, kwōj kwaḷọk bwe kwaar, kwōj iọkwe wōt kōm. Kōnke kwōj juon Anij in iọkwe. Ke kwaar kōṃṃan lañ im laḷ, ilo jinoin tata kwaar kōṃṃane ej meram eo aṃ. Kiiō ilo iien in kiiō kōmij itok kiiō ñan am itok in kōṃṃani men ko me kwōkōṇaan bwe kōmin kōṃṃani. Āinwōt aṃ kar jiroñ bwe kōmij itok ñan ijo me im iaan kōpooje ej ilo lokatōk eo aṃ. Ijo me kōmin aer lewōj aolepen kajjitōk ko am, bōlen ṃōjṇọ ko am. Ej eñin ej ijo in me kwaar ba ñan Devid, Kiiñ Devid, bwe en kalōk lokatōk eo aṃ ijo me koṃ naaj itok im nōbar e. Im ilo jọteen in Sunday in, eḷap an lukkuun ṃōṇōṇō bwe kōmij kōṇaan itok iṃaan mejaṃ Anij kōn ājmour im jabōn e. Āinwōt aṃ kar letok ñan kōm. Pād ippaṃ kōn kōm ilo iien in. Pād ippān rūkaki rein, deacon rein, aolep. Koṃṃool bwe ilo am naaj barāinwōt roñjake naan eo, en ejjeḷọk men in atok in kapen, kōṃṃan ḷōkḷọk bwe kōmin jab maroñ roñjake naan eo. Kōnke naan eo naaj bōkḷọk kōm ñan mour eo. Bar juon alen, letok aṃ ri jipañ, Jetōb Kwōjarjar eo bwe en pād ijin im tōl kōm. Kwōj ba ñan kōm bwe kōmin kabuñ ilo ṃool, jetōb im ilo ṃool. Im emaroñ lukkuun kajjitōk ilo raelepen rainin kōnke im iar bar kalikkar ke ijo ruo ak jilu rej kweilọk ilo etaṃ, ej ba kwōj pād ie. Āindein jekā ilañ, kajjitōk kōn men in rej iṃaan tūroon in jouj eo aṃ. Jen ṃōk koṃṃool. Amen. Naaj kōtḷọk bok in an kwaar ilo ad kautiej Anij. Kōn bok in, bok al nōṃba 296. Kajjitōk ippān ri-jino an bwe en tōl kōj. Kaṃṃoolol Anij. Okay, jenaaj bar itok iien ad al juon chorus. Juon ñe ejjeḷọk kōjekjek ñan kōjekjek bar. Ainikien ko me eṃōj an Anij leḷọk. Etke jemaroñ in ḷañ ilo Baibōḷ in Iao? Etke jemaroñ in ḷañ ñan kōn night club ko im laṃōj ilowaan, etke jemaroñ in laṃōj ilowaan ṃōn Irooj? Amen. Hallelujah. Jemaroñ in jutak ippān doon ilo ad kaiboojoj Anij eo eḷap. Amen. O Jisōs, ilo ad eñin raan eo, Irooj ear kōṃanṃan. Eñin raan eo, eñin raan eo, Irooj ear kōṃanṃan, Irooj ear kōṃanṃan, eñin raan eo, eñin raan eo, Irooj ear kōṃanṃan, Irooj ear kōṃanṃan. Eñin raan eo, Irooj ear kōṃanṃan. Hallelujah. Hallelujah. Anij ear ḷọk, Jisōs ear ḷọk. Kwōmaroñ in Jisōs. Anij ear jilkintok nejin make eo, Jisōs, bwe en itok mej kōn kwe im ña. Im kōṃṃan bwe juon in anjọ jān mej. Hallelujah. Ak kiiō jen itok ñan bar juon aō ke itok ñan kajjitōk ko ad. Āinwōt an naan ko an Anij jiroñ kōj ke Anij in ad ej juon Anij eo me eḷap an eṃṃan. Ak kwōnaaj kallimjek ṃaṃa im baba ñe ñūṇ eo ear ḷalem eo nejin, kajjitōk eo nejin, ekajjitōk juon men, juon an aikuj. Ekajjitōk juon an 5 taḷa. Jemān enaaj leḷọk 5 taḷa. Eban leḷọk juon jelbānet. Ekwe āindein an Anij roñjake jar ko ad. Hallelujah. Eñin kwōn kōḷḷaḷḷaḷ im enaaj kōpeḷḷọk aorōk an eok, kwōn kappukot im kwōnaaj loe. Kwōn kajjitōk im enaaj loe. Jenaaj al ilo Pilippi 8, im ilo eoon ṇe tata, inaaj kajjitōk kōn ren tikōn Marlene bwe en itok im jān iṃaan throne in jouj an Anij kōn kajjitōk kein wōj ad. an ri nañinmej ro me raar pād ilo nañinmej in me ear kōṇaan in lañ in an. Barāinwōt ro lukkuun me rej pād ilo nañinmej in. Koṃ Anij, koṃ meḷeḷe Anij. Pād ippān ri nañinmej ro ilo ṃōn nañinmej. Hallelujah. Raar itok im jokwe jikin im jibadek ro jikin ej mour kein. Aṃ Jetōb Kwōjarjar en kabbokbok er, kōjparok er, kōmour er jān nañinmej ko aer. Hallelujah. Barāinwōt jar kōn ro kein raar jab kobatok jibboñ rainin. Rej elōñ uṃañ, elōñ nañinmej ij aikuji aṃ itok im jipañ er. Kōjparok er jān nañinmej kein me rekauwōtata. Kōn aṃ kaṃṃoolol kōn ro jibboñ rainin. Kōn kōnnaan ko aṃ make rej jiroñ kōm ilo in, ilo ṃanit in aṃ, ilo bar kwōjarjar in, ilo bar itok. Kōn aṃ uwaak in nejin aelōñ kein aṃ. Kōmij lukkuun kaṃṃoolol eok ilo elōñ kōrā ko kōm pād ilowaan jikin kabuñ in aṃ. Pād ippān ro otemjej me raar jab itok. Kōṃṃan bwe Irooj kōmin bōro juon, Irooj, iọkwe eo eḷap ilo mour ko am. Kōmin jeḷā kōjerbal naan ko aṃ im kautiej naan ko aṃ me kwaar letok kōm. Ej ba juon otemjej jiṃor eo jibboñ rainin. Ro nejim, ren maroñ in ukōt mour ko aer ñan eok Anij. Kōnke ij yokwe eok in ñan bōk er bwe ren aer ri lọmọọr. Jetōb iṃaan mejaṃ. Pād ippān ri tōl rein aṃ ilo jibboñ rainin, rein me rej bōktok service in aṃ. Kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en kabbokbok er, leḷọk mālōtlōt jiroñ jekḷọk. Bwe kōmin maroñ in roñjake naan ko aṃ reṃṃan. Āindein Irooj, ij yokwe naan ko aṃ ñan aṃ kwaḷọk ak toḷ kwaar jeḷā aṃ kōṇaan. Āindein ij kajjitōk men otemjej ilo etan Nejūṃ Jisōs. Amen. Jen juon kabbokbok eḷap ñan Jisōs. Amen. Anij in ad ej juon Anij eo me ej kōṃṃan. Im iar kake im kōṃṃan bwe aolep aikuj ko ad ren bwe. Ejjeḷọk juon men enaaj wiaik jān e. Anij naan ej naan. Kōṃṃan bwe men otemjej ko me kōj armej jenaaj bōki mour kake im iaan kōpooj ñan mour in ad. Bwe jen maroñ kōṃṃan ñan kuṇaad. Enaaj Ak ilo Jisōs, kōḷapḷọk. Ṃōkaj 42, 1 im 2 eoon. Enaaj kajjitōk ippān dikon, dikon eo rūtto, dikon Armisen, bwe en maroñ jar kōn aolepen men in juon kajjitōk. Jenaaj jar kiiō. Anij eḷap, Jemem ilañ, eo ear kōṃṃan men otemjej im ejjeḷọk men eo ear jab kōṃṃane. Eo ear aik kōm armej ilo naan in iṃōn. Ekkar ñan wāween ḷọk plan kab karōk ko an. Irooj, ilo jibboñ rainin kōmij itok ñan am iwōj kōn part in aorōk eo kwaar barāinwōt kōjeraaṃṃan kōm aō. Ejjeḷọk juon am maroñ ilo men otemjej. Naan kajjitōk ippaṃ bwe kwōn pād ippān pā ko renaaj kajoor, barāinwōt ko renaaj mejṇọ. Eḷaptata kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jipañ kōm. Pād ippān naan eo enaaj itok jān naan ko aṃ rekwōjarjar, eo kōm naaj ṃōñā im idaak jān. Kōṃṃan bwe naan eo en ilọk kōn kajoor eo aṃ. Eḷaptata Irooj, bar juon alen, ejewaj kōmwōj ilo jibboñ rainin. Lukkuun kajoor eo aṃ. Ilo etaṃ Irooj, koṃṃool. Amen. Ej kōn service in, juon im juon emaroñ bōktok jar eo. Ak ro me aorōk tata, me jenaaj kwaḷọk jān naan eo. Im ña ikōn bar juon iien eḷap, ak ña ij kūr ñan rūkaki in jemed. Ke jen bōk ijin ṃaan. Eḷap juon kakkobok. Iar ṃōṇōṇō ñe raar ba jen ilọk ñan ṃōn Jeova. Amen. Amen. Bwe jen bar leḷọk bwijin kabbokbok. Hallelujah. Ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol Jekar ilañ kōn jouj im oṇaake. Barāinwōt kōjparok dāpij mour kein ad bwe jen maroñ in tōpar Sunday in ekwōjarjar jān kōjjeḷọk. Im ñan adwōj deḷọñ ilo an ṃōn jar in ad, ij kaṃṃoolol Irooj eñin kar jar eo ad raan im boñ. Jekōṇaan kaṃṃoolol aolep baaṃle raar jar kōn men in bwe en maroñ bar jepḷaaktok bwe jen itok ñan ṃōn jar in kabuñ ñan Anij im kautiej. Jete ej tōmak bwe Anij emour, en ba amen. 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 Praise the Lord. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Anij. Kōnke jemaroñ in koba ko ippān doon, eñin ko jaar jeḷāḷọkjeṇ jān doon, bwe baaṃle ko jet rej baj itok wōt. Kōnke jaar jeḷā ke ñan peḷḷọk jikin jar kein ad, ej bar jepḷaak ñan ejjeḷọk ko aer. Ijo wōt ke jej aikuj in ekkar ñan naan ko kōjerbal wōt match. Ilo aṃ epaak bar juon armej. Im ri lepata ke ej ṃaan juon ro deacon ej juon ettoḷọk jān doon, ej ñan 6 ne, ke iwōj. Im ro ṃaan juon match, bōtab ij kaṃṃoolol bwe kōnke jemaroñ bar jepḷaaktok ñan adwōj bōk men ko an doon im kautiej Anij. Amen. Amen. Im ikōṇaan kaṃṃoolol deacon in, emaroñ in bōk ṃōttan kuṇaan ilo jibboñōn in rainin, deacon koṃṃool, Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan kwe kab baaṃle in aṃ, im aolepen peḷaakin jerbal ko aṃ. Ikōṇaan kile deacon rein ad, amer ilo jota in rainin. Im baaṃle kein aolep, ej juon jeraaṃṃan ilo jea ṇe aṃ, aṃ kar jikin utiej im aiboojoj eo aṃ, itok bwe jen itok in roñjake juon naan eḷap ilo jota in rainin. Im rainin elōñ activity ko jej tōrtok ilo iaḷ eo, ilo ke jej jeti ak jetabe ri-jeḷọk ko an ajri ro nejier, im bōlen jet iaan, im bōlen jet iaan. Kaṃṃoolol Irooj, kōjeañ pād ñan etan aolep. Ewōr juon pepa, ikōṇaan bar kaṃṃoolol kien eo ad, ro rej jerbal ilo awa in, kōjparok kōj ri-Ṃajeḷ, ear pass down juon pepa ñan rej ba food bank, ak ej ṃōñā. Im pepa ṇe ejjab lukkuun lōñ, ear lale ippān president ṇe an youth, im rej kōṃṃan kab im sira kōn kajjioñ tilmaake ñan aolep. Im ebwe an ḷap ṃōñā kaṇe, ekkar ñan ri-jerbal rein raar ajeji tok pepa kaṇe, raar letok ñan eklejia in member. Eḷap ṃōñā ṇe rej kajjioñ 6000 armej. Im jen kōṇaan ṃōñā ñan jipañ. Ikōṇaan bar kaṃṃoolol Jemād ilañ kōn ri-jerbal rein ad ilo kien in, opiij in ad ilo awa in Honolulu. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan eok. Raan in pepa ko ej ilo raan in Wōnje. Raan in Wōnje. Pepa kaṇe remaroñ turn-i tok jota in, ñe ejjab, okay, kajukaak ñan Ṃajeḷ ilo raan in Wōnje. Im jen meḷọkḷọk raan in bōk ṃōñā ṇe ilo raan in Wōnje. Raan in Wōnje. Bwe jeraaṃṃan ñan aolep, im bar bōktok Baibōḷ in ad eo, bok in ad, bwe jen leḷọk ñan bukwōn 61. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol kōrā rein jined kōn bōt in, jemaroñ in bar utiej kake ilo ālikin rainin. Ṃōttan wōt jerbal in, ilo jeraaṃṃan kake kōrā rein jined. Kaṃṃoolol bar kōrā rein jined raar itok im kaṃṃoolol jikin jar in ad wōj. Raan eo inne, eo en bōk etan aolep kōrā rein jined ilo eklejia in. Im ej kab baj jabdewōt kein kajuon in, kōjeañ bar jepḷaaktok ñan ṃōn jar in. Kōjeañ bar jabdewōt tok in. Jekōṇaan kaṃṃoolol aolep baaṃle ko raar leḷọk ñan bok in al ṇe. Ke bok in al ṇe ej itok ñan Baibōḷ ko ṇe. 161. Ej al ñan Jisōs. Kaṃṃoolol eok kōn kobatok in aṃ ilo raelepen rainin. Kōm maroñ in bōk ṃōttan jidik jeraaṃṃan eo enaaj itok ioom, eḷaññe naan kein aṃ renaaj peḷḷọk im kōm naaj ṃōñā jān e ekkar ñan naan ko aṃ. Ej jet naan ko rekajoor ñan kakajoor mour kein am. Ij kaṃṃoolol eok kōn tikōn rein, baaṃle kein im ajri rein nejim remaroñ in kobatok. Ak ij koba ippān doon, kuk ippān doon ilo ad ṃōn jar in ñan aṃ Bōk mālōtlōt in doon ilo Jetōb in aṃ. Jouj im jipañ kōm, bar bwe Jetōb eo aṃ en itok im tōl kōm ilo service in an raelep in rainin. Ij kaṃṃoolol eok Irooj ilo raelep in rainin. Kōjeraaṃṃan kōm ilo etaṃ, jar im ba koṃṃool, aolep en ba amen. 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 Bar leḷọk bwijin kabbokbok. All right, raelep in rainin, kōn kalliṃur ṃokta. Ilo diwōjḷọk eo an armej in Israel. Diwōjḷọk eo an armej ro doon Anij. Bwe en bar kalikkar ñan kōj ilo raelep in rainin, ejjab juon eṃṃakūt eo. Ejjab juon eṃṃakūt eo me ejjeḷọk tokjān. Ej juon eṃṃakūt eo me elōñ men ko raar waḷọk ilo tōre in. Bok in Exodus. Al eo jaar al kake ej ba jān etal wōt wanlōñḷọk. Exodus 14 jebta. Kōjeañ naaj kōnono 4 eoon ḷọk ñan 19 eoon. Exodus 14 jebta. 4 eoon ḷọk ñan 19 eoon. Ejjet eoon ko raar itok. Ak jet ear kobatok bwe epojak ñan riit ilo raelep in rainin en ba amen. Amen. Praise the Lord. Jet kein text. Naan kein an Anij rej lukkuun bar kalikkar ñan mour kein ad kōnke kōjeañ ej etal ilo jerbal in. Ejjeḷọk oktak. Eñjake in kōjeañ ej eñjake jān armej rein raar etal ilo ioon āne eṃōrā. Ak diwōjḷọk eo aer jān ineen kōṃakoko. Kwōjeḷā, armej rein armej in Anij. Ak raar jab lukkuun armej in Anij jān etto. Amen. Amen. Raar jab lukkuun armej in Anij jān etto. Unin aō ba kōnke ilo total in iiō kein raar pād, ejjet iiō ko me raar itok im ewōr 100 iiō ilo Ijipt. Jete eṃṃan an ro? Amen. Im aer pād ilo Ijipt, ewōr bōlen 130 iiō. Im ilo iiō ṇe me 100 iiō in aer kar pād ilo Ijipt, raar jet armej in ri kōṃakoko. Ak armej in kuli, slave. Lukkuun armej in eñtaan. Im Anij ekōṇaan bwe kōjeañ en lale bwebwenato in bwe en bar bōktok ñan kōjeañ, bwe kōjeañ en pijaik ememen in kōjeañ ej pād ie iṃaan ḷọk. Im kiiō jej reiḷọk ilowaan 100 iiō kein rej lukkuun kalikkar ke ewōr ememen. Im aet ewōr joñoul ememen ñan pād im mour ak keememej Anij eo aer relukkuun jeḷā im meḷeḷeaki. Im ej wōr wōt aer keememej Anij kōn juon aer men in aikuj ak eddo relukkuun jelṃae. Jete ej roñjake? Amen. Kōnke aolepen ememen kein joñoul Baibōḷ ej ba raar cry out, raar laṃōj im jañ im kūr ñan Anij bwe en jipañ er. Aolepen ememen kein joñoul raar kūr ñan Anij bwe en jipañ er. Ak kwōjeḷā ta kōn joñan tōmak im meḷeḷe ko aer, iien ko aer im mminene ko aer barāinwōt ilo Ijipt. Im kiiō ej wōr wōt ṃōttan jidikdik ak būbrarrar in aer tōmak im keememej Anij in aer ak kūr ñan e. Kōn joñan jorrāān im eddo in rej pād ie im rej jelṃae. Baibōḷ ej ba raar jañ ñan Irooj im Irooj ear eọroñ er. Ijo ña ij kalimjek in rainin. Kōnke elōñ jet iien jej iioon men ko reppen ilo mour in. Amen. Amen. Ij lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ bwe kōnke ṃool iṃōṇōṇō bwe kōjro emaroñ in jab kōṃṃan jiṃwe ilo men ko rejejjet bwe en maroñ in kaṃōṇōṇōik Anij bwe en eọroñ jar ko ad. Jete ej pād ippa? Amen. Armej Jab meḷọkḷọk. Ak Anij ear roñjake kōn. Armej rein raar pād ilo jorrāān im lukkuun jako. Ak Baibōḷ ej ba, Anij ear roñjake. Raar lukkuun meḷeḷe, raar jab lukkuun meḷeḷe kōn wōn e. Meḷeḷein raar jab lukkuun jeḷā, lukkuun jeḷā in me kōjeañ ej kōnono kake. Ak Anij ear eọroñ wōt jerbal. Kōtej pād ippa. Amen. Anij ear eọroñ wōt jerbal, jekdọọn ta. Im jet iien ilo mour in, āinwōt aō ba ke, aolepen buñtōn kein armej rein raar rioni, kōjro ar rioni ilo epepen in. Ejjeḷọk oktak. Elōñ nañinmej ko reḷap rej waḷọk, elōñ kaamijak ko reḷap rej waḷọk. Elōñ men ko me rej itok bwe ren maroñ in kaamijak kōj im kōṃōjṇọ kōj jān jerbal in. Im lale ṃōk an Anij kar jerbal ijeṇe, ear jete mour eo an juon likao etan in Moses bwe en deliver er. Bwe en kadiwōj er jān āne in Ijipt. Im kiiō Moses ej juon eo me remaroñ kar jab jeḷā kake. Remaroñ kar jab jeḷā kake. Kōnke Moses ear jako 40 iiō. Moses ear ko jān Ijipt im jako ilowaan 40 iiō. Baibōḷ ej lukkuun kaalikkar. Ijeḷā ke rein rerūtto ilo tōre in remaroñ in ememejeḷọk Moses im keememeje Moses. Ak new generation ro redik remaroñ in jab jeḷā wōn e. Ro redik remaroñ in jab jeḷā wōn e. Ear jab juon iien eo eṃṃan ḷōmṇak kake an Moses kadiwōj armej rein an Anij ak ko jān iṃaan mejān Pharaoh. Amen. Ejjeḷọk democracy. Ejjeḷọk court room system. Rejjab maroñ in file charge. Meḷeḷein bwe jabdewōt men eo Moses emaroñ in kōṃṃane ñan armej rein, wōn ejeḷā, remaroñ mej. Jabdewōt men eo Pharaoh emaroñ in kōṃṃane ñan armej rein, ṃan er bwe ren mej, inaaj jejjet kūtien ta eo ej ba. Amen? Amen. Baibōḷ ej ba, Anij ear kapinburuon Pharaoh bwe en maroñ in kwaḷọk ta eo Irooj ej pojak in kaalikkar ñan armej rein. Ejjab ñan armej rein wōt, ñan bar armej in Ijipt. Ej itok bwe en kaalikkar ke ewōr juon Anij eo ej tōl mour. Ewōr juon Anij ej tōl kōj iien otemjej. Amen. Amen. Jab quiet ilo raelep in rainin. Amen. Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en kabuñ ñan Anij im kadiwōj naan kein an ro. Praise the Lord. Amen. Ekwe kōjeañ ej itok kiiō ñan ad kōnono Exodus 14 jebta. 14 jebta, 4 ñan 19 ijoke. Ṃokta jān ad itok ñan kōnono eoon kaṇe, ikōṇaan kwaḷọk title in kōnono ṇe ej ba Jen Etal Wōt. Jen Etal Wōt. Kōjeañ ej kōnono 4 eoon ilo 14 kaṇe. Jenaaj kōnono kiiō ej ba, inaaj kōṃṃan bwe en pen wōt būruon im enaaj lukwarkwar koṃ. Im ñe inaaj anjọ ioon im ioon jeran tariṇae eo aō, innām ri Ijipt renaaj jeḷā bwe ña ij Irooj im renaaj kautiej eō. Wow. Kōn men in, ri Israel ro raar kōṃṃan āinwōt an Irooj kar jiroñ er. Ke raar kōnnaan kiiñ eo bwe armej ro raar ko e im utiej ro an raar uwaak aer ḷōmṇak im ba, ta in jekar kōṃṃane? Etke jekar kōtḷọk bwe ri Israel ro rej ar wōnṃaanḷọk bwe ren ko? Innām kiiñ eo ear kōpooj chariot in tariṇae eo an im jarin tariṇae eo an. Im ear kōpooj jiljino chariot ko reṃṃan tata kab aolepen chariot ko jet im kapin ro aer. Im Irooj ear kōṃṃan bwe kiiñ eo en kapin būruon im lukwarkwar ri Israel ro Irooj ear, im raar uwe ioon ojako ko im chariot ko ilo jarin tariṇae eo an ri Ijipt. Raar lukwarkwar er im tōparḷọk er ṇa ijo raar pād ie iturin Pe-Arot im Pe-Ar. wōr. Jikin ko Israel rej lọmaḷo eṃṃan. Ke ri-Israel ro raar reiḷọk im lo kiiñ eo im jatin tariṇae eo an itok, raar kanooj lōḷñọñ im raar kūr ñan Irooj bwe en jipañ er. Im raar ba ñan Moses, ta ejjeḷọk kōm ilo Ijipt ke? Etke kwaar aikuj kōm bwe kōmin mej ilo āne jabdewōt? Ewōr ke tokjān aṃ kar aikuj kōm jān Ijipt? Ta eo kōm ar jab jiroñ ṃokta jān an eṃṃakūt ke men in enaaj waḷọk? Ak kwōn kōtḷọk bwe kōmin ri-kaṃakoko ñan ri-Ijipt. Eṃṃanḷọk bwe kōm ar kaṃakoko. Im Moses ear uwaak im ba, koṃwin jab lōḷñọñ, koṃwin jutak men, im koṃ naaj lo wāween an Irooj naaj lọmọọren koṃ rainin. Koṃ jāmin bar Irooj enaaj tariṇae ñan koṃ kōn men in ejjeḷọk kōṃṃane. Im Irooj ear kōnono ñan Moses im ba, etke kwōj kajjitōk bwe in jipañ koṃ? Kwōn ba ñan armej rein bwe ren wōnṃaanḷọk. Kwōn kotak joñan eo jokḷọk im jitōñ ioon lọmeto eo, innām dān eo enaaj jepel ilo ruo ṃōttan im ri-Israel remaroñ in ikōtaan bwidej eṃōrā. Innām koṃ kōṃṃan bwe ri-Ijipt ro ren kapin būrueir im renaaj kōṃakoko ri-Israel ro. Innām inaaj bar buñbuñḷọk kōn aō anjọ ioon kiiñ eo im jatin tariṇae ko an ro rej kōttar chariot ro. Ñe inaaj anjọ ioer, ri-Ijipt renaaj jeḷā bwe ña ij Irooj. Im enjeḷ Anij eo ear pād iṃaan jatin tariṇae eo an Israel ear eṃṃakūt im ilọk ñan ro an. Jen leḷọk bwijin kabbokbok. Jej lo kain ear waḷọk ñan armej rein an Anij. Ilo aer kar kijool lọmaḷo in, dān in me raar itok im bōjrak Israel rein im rejjab maroñ in wōnṃaanḷọk. Jekōṇaan kōnono kōn jabjek ṇe ak title ṇe, Jen Etal Wōt. Jen etal wōt ak wōnṃaanḷọk wōt. Kōnke Anij in ad, liṃa im ḷōṃa, ej juon Anij eo emeḷeḷe ta eo ej pād iṃaan. Amen. Anij ear jete men in. Anij ear jete en kapin būruon kiiñ in. Anij ear jete men in bwe kiiñ in en dāpij armej rein an ilo 430 iiō. Anij ear jete men in bwe ilo 400 iiō in armej rein ren pād ilo lukkuun jako in mour in. Anij ear jete aolepen men kein. Wūnin an aorōk bwe kōjro en kalimjek tax kein ak naan kein an Anij, kōnke kōjro en lo kōjro ilo epepen in, epepen ta in kōjro ej pād ie. Ej ba jen etal wōt. Jekdọọn ta eo ej pād iṃaan. Jekdọọn ta eo ej waḷọk tok. Jekdọọn kain kein rot eṇ me kōjro jañin kar ioone ilo mour eo ad. Armej rein rej jañin kar ko rot in ilo history. Rej jañin kar ko. Rej jañin kar lo joñan kajoor im aiboojoj in. Ak Anij in kōjeañ ej kōnono kake, ejja Anij in wōt me kōjeañ ej tōmak kake rainin. Amen. Amen. Jen etal wōt, jekdọọn ta eo ej waḷọk. Jen etal wōt. Armej rein raar pād ilo Ijipt im lukkuun jakoḷọk. Ak Anij ear karōke im plan e bwe ren timoṇ im orḷọk ekkar ñan kalliṃur ko an ñan ro jiṃṃaer. Im Anij ear karōke bwe Moses en bar jepḷaaktok ñan armej rein. Jejeḷā bwebwenato in Moses ear ko. Moses ear ko jān Ijipt. Ejja ijin wōt kōjeañ ej kōnono kake. Moses ear likin rūttoḷọk ilo Ijipt. Moses ear likin rūttoḷọk ippān kiiñ, ak kōrā eo nejin kiiñ eo. Moses ear lo men ko reṃṃan tata, ak eṃṃan oṇaake. Ak Moses ear ko juon iien. Ke Moses ear ko jān Ijipt, Anij ear kōnono ñan Moses. Itūrin kōnono ak wōjke in. Im kaalikkar e ñan e. Im jiroñ Moses bwe ej aikuj in bar jepḷaak ñan Ijipt bwe kōnke epepen kein jebōl rejakoḷọk. Armej rein renañin jakoḷọk, rej jañin uwaad e. im jipañ er. Anij ear kōjepḷaak Moses, jepḷaak ñan Ijipt im kōjepḷaak armej ro. Bōkḷọk er ñan ānen kalbuñ. Kōjepḷaak er ñan ānen Kenan ijo ear kalbuñ ñan ro jiṃṃaer. Ak bwebwenato in ej kwaḷọk bwe ilo an kar armej rein eṃṃakūt, ear jab juon iien eo ibūruon. Ear jab. Elōñ ajri, elōñ rūtto, renañin, elōñ rejaje etetal, elōñ rebōroro, kōrā ro. Ak raar ettōr, im ilo, ejjab ettōr etetal, ilo aer ko jān ṃaan mejān kiiñ in im roñjake ainikien aer, ri tariṇae rein eḷḷaṃōjṃōj, ewi joñan condition eo rej pād. Imaroñ in ba, emaroñ kar wōr stroke ak heart attack. Amen. Amen. Lōḷñọñ im ar bōk jikin kōnke naan kaṇe rej ba raar lukkuun lōḷñọñ. Lōḷñọñ ejjab juon men eo jejaje kake. Lōḷñọñ eḷap an jerbal ilo epepen in ad rainin. Ekwe Anij ej kōṇaan bar kakeememej kōj kōn bwebwenato in armej rein doon. Ke kōjeañ ejjeḷọk oktak, epepen in ad rainin, elōñ men in kaamijak. Elōñ men ko rej itok im kōṃṃan men in ad ebbeer jān ta eo eṃōj ad jeḷā kake. Amen. Amen. Eṃōj ad jeḷā kōn Jisōs Kraist im jerkakpeje eo an Jisōs, ejjeḷọk juon men in itok bwe en kōbōjrak kōj. Ijjino in eṃōj ad ijjino kake all the way. Enaaj etal wōt. Amen? Amen. Wūnin an aorōk bwe kōjeañ en roñjake naan in, etal wōt. Ebajeet, kōnke Anij ear kōnono ñan Moses im ba, Moses, ba ñan ri Israel raṇe bwe ren wōnṃaanḷọk wōt. Amen? Amen. Ba ren wōnṃaanḷọk wōt. Kiiō armej rein rej ba, ak Irooj, kōm lukkuun mijak. Etal wōt. Wōnṃaanḷọk. Ak Irooj, kōm jab jeḷā ta eo enaaj waḷọk ñan kōm ij iṃaan. Wōnṃaanḷọk. Ak Irooj, kōm lukkuun lōḷñọñ kōnke ri tariṇae rein rej ba ñan kōm, wōnṃaanḷọk wōt. Baibōḷ in ej lukkuun katakin kōj ke armej rein rej lukkuun epaake armej rein an Anij. Kōdọ eo ear pād iṃaan im tōl er, ear oktak im pād tutu. Im maroñ ar itok im pinej er, bwe kōnke en maroñ in kōṃṃan bwe ren jab lo er. Armej rein an Anij raar etal ilo juon iien eṃṃakūt eo me ejjab pidodo ñan er. Raar pād ilo kauwōtata. Kwōjeḷā jet iien mour in ad, jemaroñ in pād ilo ejja eñjake in wōt an armej rein. Mijak im lōḷñọñ. Jekdọọn ñe kwaar jeḷā Jisōs inne im rainin im 10 iiō im 30 iiō, ak emaroñ in wōr oktak ñe mijak ej bōk jikin. Amen. Amen. Wūnin an kalimjek naan kein rainin kōnke kōjeañ in jutak āinwōt jet ro rejeḷā kōn Anij. Armej rein raar complain. Raar itok, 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 itok iṃaan tōrerein lọjet, kōnono ñan Moses im jiroñḷọk Moses kōn elōñ naan ko me Moses en kar jerbal. Ta eo kōm ar ba ñan eok? Kōm ar jab ba ñan eok ṃokta jān an eṃṃakūt ke kwōn jab letok ñan kōm? Kōtḷọk bwe kōmin ri-kōṃakoko ñan ri Ijipt. Raar jab lo karōk eo an Anij. Raar jab lukkuun jeḷā kōn Anij in kōjeañ ej kōnono kake. 10 iiō emān raar kūr ñan Anij. Ak raar jab lukkuun meḷeḷe kōn Anij in kōjeañ ej kōnono kake. Ta eo Moses ear ba ñan er, koṃwin jab lōḷñọñ. Koṃ naaj lo an Anij tariṇae ñan koṃ. Ejjeḷọk juon kein tariṇae koṃ naaj jibwe. Koṃ naaj jutak wōt im kaṃtōl wōt. Aolepen ri tariṇae rein kab chariot kein me Pharaoh ej itok kaki, renaaj mej im koṃ jāmin bar lo er. Amen. Amen. Juon naan elukkuun kajoor. 600 chariot. The best chariot, chariot ko me reṃṃan tata im kajoor tata im ṃōkaj tata. Ri tariṇae ro me rej make wōt im Kiiñ Pharaoh ej kōjatdikdik kake wōt. Raar itok im lukwarkwar armej rein an Anij. Armej rein raar etal ilaḷ. kijoon Levi raar kōnono ñan Moses im complain ñan Moses. Jet iien jemaroñ complain ilo mour in. Amen. Kwōban pojak. Amen. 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 Jet iien jemaroñ kwaḷọk naan ko rej jab kwaḷọki. Jet iien jemaroñ jab roñjake ainikien ri tōl ro ad. Ak unin an aorōk bwe jen roñjake ainikien ri tōl ro ad, kōn ke rej ṃōttan kapilukkuun, rej ṃōttan leadership. Moses ej ri tōl. Amen. Ej juon ri tōl. Ejjeḷọk experience ilo mour eo an Moses ak ke Anij ear ba Moses kwōn, Moses ear kōṃṃane. Moses ear ko jān Ijipt kōn ta eo ear kōṃṃane, criminal record. Ñe rej bar rej kalbuuji ṃane. Ak ke Anij ear ba Moses jepḷaak, Moses ear bar jepḷaak. Moses ej juon eo kōjeañ ej kalimjeke rainin. Im bar kalimjek armej rein doon Anij. Ta eo raar roñjake. Ke raar itok im bōjrak itōrerein dān in. Raar reiḷọk im lo dān in eklōñ. Ak raar jab lo ta eo Anij enaaj kōṃṃane. Amen? Amen. Moses ear kōnono ñan Anij. Moses ejjab maroñ in communicate ippān Pharaoh bwe Pharaoh ej nukwarkware. Ej ko jān Pharaoh. Moses eban jittok ñan armej rein im bōk an kōnono ippāer bwe kiiō armej rein eṃōj aer oktak im illu ippān Moses. Ejjeḷọk ijeṇ emaroñ in kōnono ippān. Ear leḷọk ñan Anij. Anij ear kōnono ñan Moses. Kwōj aṃ kūr eō bwe ña in jipañ koṃ? Ta ṇe ippāmi? Jet iien men ko peḷaakin jej jab jeḷā ke remaroñ in jerbal ñan karōk eo an Anij. Amen. Amen. Kōnnaan aorōk bwe jen jeḷā naan in etal. Kōnke jej etal ippān juon Anij eo eobrak kōn jabdewōt. Epojak peḷaakin. Aolepen ṃaan iaḷ ko ad Anij epād. Tulik Anij epād. Lale an kōdọ kein eṃṃakūtkūt jān kāālōt kein iṃaan armej rein im protect er ak shield er jān men in kọkkure. Ta men in kọkkure eo emaroñ in kepaak kōj rainin? Eban. Amen. Eban. Anij in ad ejja Anij in wōt me ear lọmọọren armej rein jān aer mej im jabdewōt. Amen. Ñe ear jab peḷḷọk lọmeto in im retetal ioon āne eṃōrā, reban kar mour. Ak armej rein raar lukkuun bōk juon eñjake eo me eḷe ilōñ in degree ñan kanniōk im bōtōktōk ilo physical ak eñjake. Town in ñe reḷak reiliktak, 600 jānier, 600 ri tariṇae, rej lukwarkwar er. Ainikien neen kūriañ wōt, eppeej im vibrate bwidej. Ewi joñan lōḷñọñ ippāer. Rej ineek nuknuk ko nejier. Rej kotak jepeer. Ak rej reiliktak ak rej ko. Rej pukpukot kilen bwe ren mour. Bwe ia eo mour, en kar waḷọk jāne. Etal im ejjeḷọk iien remaroñ in kōṃṃane. Anij ear kōnono ñan Moses im ba, ta ṇe ippāmi? Moses ear ḷōmṇak bwe joñan in an escort e ak jipañ e. Aet, ilo juon wāween. Ak joñan in ear jerbal, ear jitōñ lọmaḷo eo. Im lọmaḷo eo ear peḷḷọk. Im lukkuun āne eṃōrā. Armej rein raar lukwarkwar er, rej jodi ak bōlen rej jab jodi, ak raar etetal ioon āne eṃōrā. Bwe ren maroñ in kijoon lọmaḷo in, bwe ren maroñ in rear jān ta eo rej pojak in nejkar bōk. Amen. Jen etal ilo mour in ad. Jet iien ke kōjro ej etetal ilo āne eṃōrā. Amen. Amen. Jet iien ke kōjro ej pād ioḷapin kōtaan dān. Amen. Wall. Amen. Dān ear jab wōtlọk. Armej rein raar etetal ak rej kalimjek joñan utiej in dān in im lale bwe kōn ke dān. Rej jañin kar lo ilo mour ko aer. Relukkuun bwilōñ, relukkuun lōḷñọñ. Elōñ men ko me rej itok im rej jañin kar bōk eñjake kein. Ekwe rainin, naan eo kwaar jab roñ kwōnaaj roñ. Amen. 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 Naan eo kwaar jab roñ ilo mour eo aṃ kwōnaaj roñ. Men ko kwaar jab loi kwōnaaj loi. Ejjeḷọk oktak, ej epepen. Ak jen etal āinwōt an jiroñ. Amen. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan. Hallelujah. Praise the Lord. Rainin liṃa ṃōḷa. Etōrā bwe jen etal. Eṃōj ad jeḷā wōn eo jej jerbal ñan. Ettōr eṇ bwe jen oktak. Bōk Jisōs im mour ñan e. Im jerbal ñan e ilo raan kein āliktata. Amen. Keememej bwe epepen in ejjeḷọk oktak jān tōre eo. Men ko reppen kauwōtata rej pād ipeḷaakin. Ak men eo eṃṃan in kōnke Anij in ad ej juon Anij in kōjerbal. Eo ej jiroñ kōj ilo raelepen rainin bwe jen etal wōnṃaanḷọk wōt, ejjeḷọk juon men ej itok bwe en kōbōjrak ad itok im jerbal ñan Anij. Kate eok ilo aṃ jerbal. Amen. Etal wōt. Praise the Lord. Ej jerbal juon im jutak ippān doon. Hallelujah. 3:23. Jutak kōn kalliṃur. 3:23. Jutak kōn kalliṃur ko an Raijak. Ewōr juon aō ear kobatok ilo raelepen rainin im jabdewōt eo ej waje ilo, alwōje ilo screen eo ad. Ekwe juon iien eṃṃan ñan adwōj itok iṃaan Jisōs im ejjab Jisōs im mour. kajoor kab aiboojoj eo an Anij. Raar jab jako, ejjeḷọk juon raar jako. Ilo etal in aolep raar pād ilo kōjparok eo an Anij. Ejjeḷọk oktak jān epepen in kab ro rej lōke al in tōmak Anij im etal wōt ilo buñtōn kein im jeṃḷọk kake. Ejjeḷọk juon enaaj iioon men ko. Enaaj etal wōt im meḷeḷọk jān. Praise the Lord. Juon jar. Jema, koṃṃool. Kōm ar itok im roñjake juon bwebwenato eṃṃan eo ej bar kakememej kōm wōr kōm ilo epepen in. Ta kein kōmij iiooni, ta kein kōm maroñ in tōpar. Ko rej itok wōt reḷapḷọk im kōm naaj eḷḷọk wōt jān. Āinwōt armej rein raar kijoon rebwa in Eklimōt im jutak ilo āne eo. Kōm jeḷā ke wāween dein aṃ kōjparok kōm, O Anij. Kwōj kōjparok kōm tuiōñ, turōk, tuṃaan, tulip, ijoko jabdewōt. Kwe juon Anij eo ej reitok im kallimjek bōḷañin ṃakūtkūt ko ad. Jipañ kōm, kakajoor kōm ilo epepen in. Kotak baaṃle kein raar itok ilo raelepen rainin, tikōn rein, kōrā in tikōn rein ippāer, jutak ilikier, kakajoor er ilo jabdewōt wāween. Kōṃṃan bwe ren jeḷā kajoor Irooj, kōmin bōk kajoor kab eñjake. Ewōr juon am Anij kōmij jerbal ñan e, kōmij jab jerbal ñan doon bwe ejjeḷọk tokjān. Kōmij itok in jerbal ñan kwe Jisōs, Irooj. Kaṃṃoolol eok kōn baaṃle kein raar itok im bōk kuṇaer ilo activity kein. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Ilo etaṃ āindein kōmij jar. Aolep ren ba, amen and amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe eñin ej jeṃḷọk in jerọwiwi eo ad ilo raelepen rainin, ikōṇaan kaṃṃoolol aolep baaṃle, Sunday eo kein kajuon in jaar jeṃḷọk. Im kōnono ñan department ko, ekwe department ko renaaj bar back to service. Youth ilo raan Bōḷaide. Im eṃṃaan ilo raan Juje. Im kōrā renaaj kaalikkar ak jar ilo Jādede ak ilo ro remaroñ. Jenaaj reiḷọk ñan ri tōl eo aer ñan raan in ta eo rej itok ie. Ñe ejjab Jādede, ekwe Taije, juon wōt iaan raan. Ekwe kajjojo baaṃle ko, Anij en eṃṃool. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj, blessing eo an Anij en iwōj ioon kōj. Jerbal ko inne an board in, ak jerbal ko reḷap kūtier im eḷap peḷaakier. Jej kaṃṃoolol tikōn rein raar itok ñan kōṃṃane juon iien kweilọk eḷap inne, im lolorjake jet jerbal ko, buñtōn ko kobaḷọk ippān control im baaṃle eo an, rej jutak ilikin jerbal in errā gospel in an Anij. Im pepa ko an eklejia in, eṃōj jino kōṃanṃani pepa kein jerbali. Im eḷaññe enaaj receive aolep pepa kein, eklejia in an enaaj jino kōṃṃane food bank eo an. Food bank eo an eklejia in enaaj wōnṃaanḷọk wōt. Ijo etke? Ṃokta jān an jino food bank in, jenaaj kọkweilọk aolep baaṃle. Aorōk bwe board in ej jijet ippān aolep baaṃle im lolorjake. Jouj im jijet ippān doon ñan juon kweilọk eḷap ñan kalimjek food bank kein me rej itok im kōjeañ ej eddo iiō. Ajri kōj barāinwōt armej ro ipeḷaakin. Aorōk bwe baaṃle kein jiṃor ren kab pād ilo wiik in laḷ ñe eṃōkaj. Ruṃwij wōt pepa kein im jouj im wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃani jerbal ko. Ekwe, kōn naan kein rej itok ilo etan board in, ij kaṃṃoolol aolep kōn awa kein im pojak in an ṃwiin, kōn juon alen kaṃṃoolol kōn aolep jinet kōn jerbal kein. Ewōr juon kōjota ilo raan in Jādede an ri-jeje eo an eklejia in raar jab maroñ kobatok. Bōlen rekōn ilo utaṃwe. Ak Jādede in ñe jouj im jab utaṃwe, jouj im lale ia eo rej likūt kōj ie, ak kajjitōk ñe emaroñ kar ṃweṃwōn ak ṃōn jar ej juon wōt iaer. Im ñe alikkar enaaj bar post e ilo bulletin ṇe an Marshallese River of Life Church, Honolulu. Renaaj likūt ilo bulletin ṇe. Ñan ro rej jañin lo website ṇe, emān men ṇe wōjḷā ilo mejatoto, ekwe lale control e, eṃōṇōṇō in jipañ kajjojo. Jekōṇaan bar karoñ eklejia in ñan elōñ men ko eklejia in enaaj ettōr ie ilo an jokḷọk in iiō. Ñan ro me rej kadiwōjḷọk jān 12, roñjake, ej juon kōjjeḷā ḷọk an aorōk. Eklejia in ad ej provide ñan jipañ. Ñan ro rej ḷōmṇak in katak im pukot jet grant ko ñan jipañ er, tōl ko aer ak bok ko aer reḷak wōṇāān. Eklejia in ad ej wōnṃaanḷọk wōt ekkar ñan kōnono ko inne, ejjekōṇaan kanooj in ṃōṃakaj bwe kōnke jejeḷā ke eṃōj an kadiwōjḷọk. Im eaorōk bwe ren jeḷā. Mama im baba, ke eṃōj kadiwōjḷọk ilo 12 rainin ak iiō in laḷ bwe eklejia in ej ṃōttan jerbal ko an jipañ baaṃle kein an Ṃajeḷ. Im ñan jabdewōt eo juon ṃōttan 10, ej ṃōttan men ko kein me jekōṇaan bar karoñ kajjojo baaṃle, jejeḷā ke būruon baaṃle rej iọkwe Anij, im rejeḷā ke rej kōṃṃane ñan Anij ilo aer juon ṃōttan 10. Ilo tiljek ñan Anij. Im juon ṃōttan 10, tikōn rein raar bar kōnono kake ilo ṃōttan jerbal ko aer inne. Eklejia in ad ej bar kōṃṃane ñan ro rej juon ṃōttan 10, joñan percent ko me rej juon ṃōttan 10 kaki ilo an juon iiō, im renaaj maroñ in file income tax. Enaaj kobaḷọk ñan file income tax ko aer, ewōr juon form. Enaaj itok ñan eklejia in, im tikōn rein, board in renaaj lale. Im aje an ro me percent ko aer rej tōl ilo minimum wage ṇe me jej karōke, im board in enaaj karōk. Remaroñ in ba, 300 ilo juon iiō, joñan eo kwōj juon ṃōttan 10 kake, ak 500 ilo juon iiō, ak eḷapḷọk. Ekwe, enaaj bōlen wōr aṃ form ñan aṃ file iiō eo kwō juon ṃōttan 10 ilo. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs, im tikōn rein ad, im kaṃṃoolol ilo an jutak ippān tikōn rein, im jerbal in an. Ekwe, ennaan ko reṃṃan kein, eban lōñ ennaan rōkāāl, rej jañin lukkuun jejjet kūtier. Jaar karoñ jabdewōt ke ebar wōr juon waan eklejia in. Im tikōn rein renaaj bōlen lale iuṃwin ṇe eṃṃan im epeḷḷọk ñan er. Renaaj etal im adwate im lale. Im kōjwōj bwe en itok im service ippān bajjek eo. Ekwe kōnnaan kein reitok, Anij en kōjeraaṃṃan aolep ri jabdewōt ro rej aluje broadcast in an Marshallese River of Life, Honolulu. Anij en kōjeraaṃṃan eok im baaṃle eo. Jen leḷọk bar bwijin kabbokbok ñan